Mesdames, Messieurs, bonsoir. C'est avec grand plaisir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Avan tou, nou get bann gran tit ki nou pou devlope. Plis ki 100 000 doz Pfizer-BioNTech depi Lamerik inn rant Moris zordi, enn don sou COVAX Facility apre premie kargo septam. Nou pou propoz ou bann konsey Dokter Sunil Ganesh, direkter Sant Kardiolozi, pou koz lor lefikasite vaksinasion kont COVID-19 avek linportans enn lasante mantal for. Sink lopital rezional ena ase lili pou akeyir bann pasian COVID-19, o total ena 582 lili disponib. Deor pe atann bann nouvel pozitif pou komers internasional apre some virtiel zordi ant bann prezidan Joe Biden ek Xi Jinping pou enn konpetision responsab ant Lasinn ek Lamerik. Enn deziem kargezon vaksin Pfizer-BioNTech inn aterir dan Moris zordi gramatin, enn don 107 640 doz depi Lamerik sou COVAX Facility apre septam. High Level Committee avek Komite Nasional Vaksinasion pou desid lor kalandriye ek distribision nouvo stok vaksin. Dapre direkter servis lasante, Dokter Dina Singh, enn nouvo kargo bann doz inn prevwar pou mwa prosin. Plis detay avek Valérie Kali. Nouvo kargezon vaksin Pfizer-BioNTech ariv depi Chicago, dan Lilinwa. Sa finn debarke zordi gramatin dan enn vol an provenans de Dubai, 107 640 doz sou COVAX Facility, apre 76 050 doz septam dernie. Se enn nouvo don Dezetazini ki pou permet kontigne kanpagn vaksinasion kont COVID-19, enn kanpagn ki finn salie par ladministrasion amerikenn. This is a continued evidence of our strong bilateral relationship. Se enn prev kontini de nou for relasion bilateral avek Moris. Li egalman neseser kontrol sa pandemi la an eyan enn vaksin efikas. Kudos to the Mauritian government, which has shown a very good distribution system. E bravo a gouvernman morisien ki finn fer prev d'enn tre bon sistem de distribision de vaksin. Vaksin la, li aksesib a tous ek mem o mwin de 18 an, e sela merit det souligne. Ziska ler, 22 500 adolesan, 15 a 17 an, finn deza resevwar de doz serom Pfizer. Ladministrasion deziem doz finn koumanse pou 31 000 zelev. Nou fini fer enn parti bann adolesan depi 15 an a 17 an. Mintnan, sa kargezon seki nou pe gagne la, se Vaccination Committee avek High Level Committee. Nou pou deside ansam, lerla nou pou donn bann zanfan, seki reste la, nou kapav donn bann lezot parti. Eski enn parti de sa kargezon la pou al pou Rodrig osi? Definitivman pou bann zanfan dan Rodrig, zot pou fer enn efor pou nou kapav avoy sa. E nou ena lezot kargezon de vaksin ki pe atann? Nou ena ankor 200 000, ziska petet desam, premie semenn, nou pou koumans gagn ankor bann kargezon de Pfizer. Minister Lasante presize ki nou pe atann egalman enn stok vaksin Johnson and Johnson mwa prosin. Vaksinasion reprezant enn zarm inportan pou lager kont COVID-19. Nou finn tann bann exper dir ki pena meyer solision ki fer de doz, biensir avek booster shot, trwaziem doz, selon bann letid internasional. Vaksinasion non selman permet evit devlop bann form grav COVID, me osi diminie frekans ki dimoun infekte transmet maladi la. Dan enn deklarasion pou MBC, direkter medikal Sant Kardiolozi, Dokter Sunil Ganesh, inn presize ki ninport ki vaksin ou finn kapav inn fer, li asir ou proteksion kont sa viris la. Enn resan letid ki finn realize lor enn nonb total 22 milion personn dan Lafrans finn revele ki bann risk ospitalizasion bann personn ki finn vaksine, zot bien tigit. Vaksin la permet osi diminie transmision viris la. Avek propagasion varyan Delta, bann lotorite saniter dan lemond pe demann respe strik bann zes baryer ek vaksinasion. Kifer nou bizin pran plis prekosion? Parski viris Delta, li enn viris ki li wit fwa pli kontazie ki sa lot viris ki nou ti kone o debi la, an lane 2020. Wit fwa pli kontazie. Konpran mwa bien. Savedir ki si enn dimoun inn gagn viris Delta, dan 9 zour, li'nn kontaminn 600 personn. Premie gran zarm ki nou ena, se lavaksinasion. Nou pa pe koz apepre aster. Nou sir seki nou pe dir. E sa, kelkeswa le vaksin. Nou'nn prouve ki vaksinasion diminie ospitalizasion, diminie form grav de lamaladi, diminie transmision di viris. Ou kone, dan enn lakaz, si enn dimoun vaksine, so risk pou li transmet sa viris la, li 40 a 60 fwa mwins. Si dan lakaz la, tou dimoun inn vaksine, zot pou kapav viv dan sa lakaz la an tout kietid. Vaksin anti-Covid, li ranforsi bann antikor ek prepar lekor imin pou ki li kapav lager kont viris la. Si nou gagn viris la san ki nou fer vaksin, nou sistem iminiter, li pou anbale, li pou depase e viris la pou take over, li pou touy nou. Si nou fer vaksin, nou premie doz vaksin ki nou ti fer ou ki nou pou fer, li pe rod fer nou konpran sa viris la. Li pe dir nou lekor, atansion, to pou zwenn sa ennmi la biento la. Nou deziem doz, bann solda la vinn ankor pli solid. Sa se deziem doz ki nou fer lor 2 mwa. Aster nou pe vinn lor trwaziem doz. Ou pou dir mwa, be kifer nou pa ti kone bizin fer trwaziem doz depi le debi? Matlo, nou pa ti kone mem viris la ki ete. Nou pe dekouver viris la, nou pe aprann viris la. O bout 6 mwa, bann antikor, bann solda ki ti la, zot pe koumans fade out, zot pe koumans disparet. Lakoz sa pe dir nou fer enn trwaziem doz. Ena dimoun dir mwa, be dokter, mo ti fer tel vaksin, aster zot pe dir mwa fer booster ek tel vaksin. Li pena okenn problem. Ou kapav sanze, ou kapav interchange, tousala inn bien etabli. Dizon dan nou pei, zordi nou inn ariv pre 80% popilasion inn fer vaksin. Admeton zis 10% ti pou fer vaksin. Li ti pou katastrofik. Non selman li ti pou katastrofik, nou ti pou favoriz bann mitan forme. Li enn viris inn atak ou, ou pa pe kapav defann li. Li miltipliye, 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 li ale. Dan so miltipliye, sa vites li miltipliye la, li fer enn erer de miltiplikasion. Li mem apel enn mitan. Si nou fer vaksin, nou anpes sa viris la konbat nou, nou anpes sa viris la fer dial sa dan nou lekor, li mitan pa pou forme. Zordi, nou bizin fer vaksin, nou bizin fer vaksin, nou bizin fer vaksin, nou bizin fer booster dose. Ti enn reportaz Nitoucha Dia. Aster nou koz oto-izolman. Apre ki'nn teste pozitif pou Covid-19, li kapav afekte lasante mantal, sirtou si nou pa santi nou bien. Ek bizin dir ki stres mantal, li zis anpir maladi la. Pou gerir pli vit avek Covid-19, apart tretman medikal, ena bann trik sinp. Par exanp, li konseye pou koz mwins. Dan sa reportaz la, nou propoz bann konsey pou viv sa peryod izolman la pli bien ek retrouv enn bonn sante rapidman. Covid-19 afekte lasante fizik bann pasian, me sa maladi la kapav osi provok bann troub mantal. Izole dan lakaz, san kone kan nou pou kapav sorti, se pa enn sitiasion ki kikenn parmi nou swet viv, me ki bizin fer si nou fer fas sa sitiasion la? Ou Covid pozitif, inn dir ou al fer self-isolation, ou dan ou lakaz, ou pe fer self-isolation. Premie instriman, se sa, enn pins linz. Zot tou pou dimann mwa, me ki nou fer ar sa? Ou kone ki nou fer ek sa? Nou met li la. Nou aret koze. Nou aret koze, nou pins nou lalev. Li enn fason pou mo dir zot, aret koze, aret panike. Plis nou koze, plis nou fatig nou brons, nou poumon. Ou bizin fer tou pou protez ou poumon. Mwins li koze, mwins ler pou rantre sorti, e plis so brons, so poumon pou res o repo e li pou sikatrize pli vit. Zot bizin bwar boukou kiksoz tied. Hein, li kapav dite kler, li kapav delo tied. Pou ki zot al irine boukou. Zot lirinn bizin kler. Lirinn, se enn fason pou eliminn sa viris la. Plis zot fer pipi kler, likid kler, plis zot pe eliminn viris depi zot lekor. Sa bann exersis la, nou pe rod pous kont enn presion pou nou ouver nou bann alveol. Nou bann alveol, se bann ti sak ki ena dan nou poumon. Nou bizin gard sa bann alveol la ouver. Ena enn teknik yoga, kot, koumadir, ou tir tou ler depi andan. Ou ramas ou vant net andan, ou expir deor net. Ou fer li 10 fwa gramatin, 10 fwa midi, 10 fwa tanto. Zot pran enn boutey, zot met de tib ladan. Enn tib, sannla la, ki al anba delo, ek enn lot tib, bann pipe dan enn boutey, sannla la li lao. Zot pran seki anba delo la, zot soufle ladan. Letan zot fer sa, zot pe soufle kont enn presion e li pou ouver zot alveol. Sa, si enn dimoun inn gagn Covid pozitif, li so lakaz, li bizin fer sa 10 fwa gramatin, 10 fwa midi, 10 fwa tanto. Loto-izolman li enn mezir ki bann lotorite finn met anplas pou lager kont propagasion viris. Li osi inportan pandan sa peryod la ki nou pran swin noumem ek nou lasante mantal pou eliminn pli vit posib viris la. Touzour dan domenn lasante, bann sink lopital rezional dan pei ena ase lili disponib pou akeyir bann pasian ki'nn atrap COVID-19. Si nou azout tou bann plas, ena 582 lili ki lib. Bann explikasion Claudette Geoffroy Gadevadou. Depi plizier semenn, finn amenaz bann lasal dan sink lopital rezional afin ki swagn bann pasian ki ena COVID-19. Ainsi, sak lopital ena enn nonb sifizan de bann lili pou sa bann admision la. Dan lopital Nehru dan Rose Belle, lor enn kapasite total de 396 lili, 121 rezerve a bann pasian ki pozitif o viris. 127 lili dan lopital Victoria, 119 dan lopital SSRN, 115 dan lopital Bruno Cheong ek 100 dan lopital Jeetoo dan Port-Louis. Pou sa bann sink lopital rezional la, 582 lili lor enn kapasite total 2411, li dedie a bann malad COVID-19. E kapav dir ki bann ka COVID inn monopoliz latansion dan bann lopital, me bann lezot servis medikal, sirtou konsernan bann swin pou bann pasian dializ avek bann loperasion sirzikal, inn kontigne san febli. Nou lekip ti dan lopital Jeetoo pou zwenn bann pasian ki ti parmi bann ka ki ti bizin fer loperasion. Direkter servis lasante, Dokter Vishwa Mohabir, inn explike ki pou reexaminn bann ka miner sa vandredi la ek pou aplik bann desizion la apartir lindi 22 novam. Ou pou kapav swiv sa reportaz la dan nou zournal an franse. Selon lalwa konsernan COVID an viger, apartir sa lindi la, bann legliz pou zis kapav akeyir bann group 10 dimoun. Bann parwas ki pena mwayin pou kontrol prezans zis 10 dimoun par group pou bizin res ferme ziska nouvel ord. Zis bann ki pou kapav ena kontrol pou res ouver, dapre enn kominike Levese Port-Louis. Met Désiré Basset pou prezan dan Lakour Siprem merkredi pou reprezant Premie Minis pandan bann deba lor mosion Pravind Kumar Jugnauth pou rezet private prosecution Surendayal, seki finn konfirme zordi tanto. Zedi dernie, ka la ti ranvoye pou le 17 novam ziska gagn lavi Bar Council lor enn kestion etik. Konsey bann avoka inn diskit lor sa kestion la vandredi dernie e finn kominik so desizion a Met Désiré Basset zordi. Nou amenn ou dan lavil Vacoas Phoenix, kot pe prevwar bann deviasion larout apartir dime mardi 16 novam, li antrot pou bann travo Metro Express dan kad konstriksion stasion metro Palmerston. Bann deviasion sipoze mintenir pandan 4 mwa. Bann otomobilis bizin kone ki laveni Swami Sivananda pou definitivman ferme pou sirkilasion apartir zonksion laveni Lindepandans. Bann explikasion avek Jalila Asenali. Se isi dan Phoenix, tou pre avek otopon ki an konstriksion, ki pou ena Palmerston Metro Station. Bann travo finn koumanse ver mi 2021, zot pou konplete ver lafin 2022. Dan kad sa proze la, me osi lakoz bann lezot proze ki ena laba, pou ena bann deviasion. Nou not par exanp ki nouvo larout Swami Sivananda pou ouver a oter de Stevenson Road, sirkilasion bann veikil pou fer an sans inik. Bann otomobilis sortan de Sadali ki pe diriz zot ver Port-Louis, zot pou bizin tourn adrwat dabor e pwi agos, zot pas akote di marse de Vacoas. Lerla zot pou al anprint la nouvel Swami Sivananda Avenue. Apartir de la, zot pou al sorti kot lastasion Palmerston, la zot pou al Port-Louis. Pou bann otomobilis ki sorti Vacoas, zot pou bizin pas par Clausel Lane pou sorti lor ronpwin Jumbo. Lansien Swami Sivananda Avenue, li pou ferme e bann otomobilis pou bizin swa servi New Sivananda Avenue oubien bann seki pe servi Independence Avenue, zot bizin pas par Clausel Lane e Clausel Road. L'Independence Road, li pou revinn enn two-way traffic road. Seki pe sorti depi Jumbo, ki pe al an direksion de Vacoas, zot pou kapav anprint le New Independence Road. Bann deviasion routier pou dire 4 mwa, apartir mardi le 16 novam, ver 6 er gramatin. Apart bann pano signalizasion, pou ena lapolis sir plas pou gid bann izaze larout. Depi lane dernier, ABIN inn zwenn lalis bann ONG akredite avek l'UNESCO. So responsabilite inklir proteksion patrimwann kiltirel imateriel. 2021, lane pou l'UNESCO sipoze konsantre lor lekonomi kreativ. Apre lansman so premie album, Nom Mwa Sega Tipik an 2014, ABIN inn swiv so kreativite kiltirel pou enn deziem album sa lane la ki ranpli so fonksion pou sov leritaz kiltirel imateriel Moris. Plis detay avek Adrien Valère. Premie live album Nom Mwa Sega Tipik group ABIN finn lanse an 2014. 8 an apre, sa group la revini avek enn deziem edision sa lalbum la. Bann nouvote, seki bann text bann morso sa lalbum la tradwi an trwa lang, kreol morisien, angle ek franse. Sa proze la ofer piblik lokazion konn bann baz tradision morisienn. Enn liv konple lor sega tipik, boukou plis ki so premie edision. Bann reedision, nou fer li dan lespri l'UNESCO pou ki rann li aksesib a boukou plis dimoun, pa zis Moris, pa zis Losean Indien, me later antie. ABIN fer parti depi lane dernier ONG akredite opre l'UNESCO. Li ena pou responsabilite sovgard patrimwann kiltirel imateriel. Dapre ABIN, an sa bann letan difisil pandemi COVID-19 la, kiltir amenn enn soutien psikolozik inportan. Nou ti pe dir ou dan tit, deor pe atann bann nouvel pozitif pou komers internasional apre premie some virtiel zordi ant bann prezidan Joe Biden ek Xi Jinping. Zot sipoze trouv enn terin an komin pou roul konpetision ant Lasinn ek Lamerik dan enn fason pli responsab, osi pou travay ansam kot zot lintere. Zwenn sa siperpwisans la an konkirans inn sirprann boukou semenn dernie kan zot inn pibliye enn sel deklarasion an komin pou lit kont sanzman klimatik pandan bann negosiasion dan Glasgow, Lekos. Bann nouvel letan avan ki nou kit ou. Sitiasion zeneral, nou rezion res sou linflians enn feb dorsal ot presion. Previzion pou prosin 24 er, letan pou bon pandan lanwit ek dime gramatin, sof pou inpe lapli okazionel lor bann oter. Tanperatir minimal pou varye ant 18 ek 20 degre lor plato santral ek ant 22 ek 24 degre lor bann lakot. Lesiel pou vinn tanporerman niaze dime apremidi a lwes ek lor plato santral. Latanperatir maksimal pou varye ant 27 ek 29 degre Celsius lor plato santral ek ant 30 ek 33 degre lor lakot. Enn divan sekter est a anviron 15 kilomet er pou soufle. Lamer pou azite andeor brizan avek bann oul sidwes dan lord 1 met 50, mare ot 11 er 22 aswar ek dime 11 er 23 gramatin, mare bas 5 er 46 tanto ek dime 5 er 29 gramatin, leve de soley 5 er 22 ek kouse de soley 18 er 27. Nou zournal fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Pran kont bann mezir proteksion. Nou swet ou enn bonn sware.